Eh, paruik lapa, ari ujan lo, ni cari Bang Sung cari lu ah. Kenyang pitih nyo ah. Bako aduh lo dinyo Bang Sung wah. Assalamualaikum, Bang Sung. Susia mamanggia tu tadi. Oi, Ijem. Masuaklah. Eh, bato Bang Sung, ndak manjawek salam ambo doh mah. Ah, tu model tu nai. Ni buliah duduak ko? Ha? Ni buliah duduak? Iyo, duduaklah, Dajem. Ha. Apo tujuan Dajem, makasuik Dajem tu datang kamari ko? Ha? Sabananyo kami minjam pitih, ah. Kapalo sakik, subalah kapalo ambo, ah. Iyo, subalah, samo subalah, ha. Lah sadang perang golf kini, ah. Eh, ni tahu Dajem lah. Ha? Lah 3 taun ambo dambam ni, ah. Lamo lah. Iko se, ha, teh ko se lah raso aia tawa dek ambo, ah. Rokok ko, ah, lah raso parfum dek ambo, ah. Mano sero tu? Mano sero? Pinjam lah pitih. Ah, BBM naiak pulo. Ah, yang kamu pinjam ka Dajem lai. Bulu tu, ah, besar ni, bah. Ni laku tu. Ha. Apo nan Dajem usahoan kok bisa ka minjam pitih ka ambo? Lah paik dai duit Dajem kini ko. Bana ka paik ko, pitih se 1.000 kayaknyo, 1.000. Baa caro bali minyak. Minyak se 12 kini tentiangan. Baa caro ke ko, ko. Ni 1.000 bali minyak. Ndak itu. Kalau masalah nasib, awak lah samo nasib awak kini. Untuak ambo se bajalan kamari lah payah. Ambo ndak jo Honda tu. Ambo jalan kaki se ka sekolah dek. BBM naiak. Arah Bang Sung, ari Balai Baru jalan kaki. Ka Surau Gadang lah mungkin ko lo. Tu gadang batih ko ni ko, cek rancang gadang lo deh ko mah. Saya tahu dah, Jem, latar belakang. Ambo jaleh atlet-atlet. Sakali dayuang, ah, duo kacamatan. Duo kacamatan lalu di ambo, ah. Model ko lo atlet, atletik ko. Ko, apo nyo, tubuah nyo. Kalau ambo damam kini ko, janganlah baok-baok masalah ko. Tambah sakik ambo. Ambo panjang lah pikia ambo. Awak lah samo marasai. Nan kayo urang samakin kayo, nan bansaik urang samakin bansaik. Nan posisi awak kini nan bansaik. Eh, kalau pitih Bang Sung ndak ado, rokok kan ado kan? Ha? Ah, mande tibo sakali, Bang. Rokok badati, rokok. Nani? Nek ikhlas urang magiah, urang patah. Nek ikhlas doh. Lagi iyo lah magiah. Ha, pinjam pitih ndak dapek, rokok patah lah nyo agiah, neh, neh. Eh. Iko rokok ko bahayo sejarah ko, dek. Tembakau ko dari Kamerun. Lah, rusa se ko dari Kenya. Lah. Bangkok lah tu. Iyo. Tembakau dari Kamerun, rusa dari Kenya. Kalau disatuan lah, jadi Surya. Hah? Kok bako rokok patah lagi, Bang? Aduh, baca rokok tu. Ah, iyo gitu. Iyo gitu, dek Jem. Rokok patah ko bisa disambuangan. Jo apo? Dengan ilmu. Ah, cubolah sambuang lu. Ah, iko kan patah ko, ah, saudara ko, ah, kan disambuang ko. Ah, sambuang lu pakai makin mudah. Ah. Ah. Jiko ko kalau dimasuak ka tangan ko, ko nyambuang lagi. Ih, pandai. Ada pandai ado info dah. Ah? Ni kau bali di salai ko? Ah, bali. Salai ko. Tapi lah kini nak marokok ko dulu, ah. Tambah lah pitih, ah. Kacau manggal kacau. Rupiah, rupiah. Capek lah tu dunia, ah. Kecek an. Awak lah samo-samo bansaik, pitih je lai. Karajo. Ka masajik babanyak. Kecek rokok ado di tu. Kahang rokok ado dia. Ha? Rokok ado ni pakai cukai rokok dia tu. Rokok Lukman. Lukman lah. Lukman. Jadi, koyo awak. Oh, indak susah lai. Banyak-banyak sumbayang. Banyak-banyak ka masajik, yo. Ah, banyak-banyak basadakah. Banyak beko Tuhan bagi rasaki labiah. Ah, di mana raja tu? Hah? Di mana raja tu? Ambo tasapo. Ambo tasapo pulang tadi. Dengan marombak masajik tu tasapo aja. Tasapo ambo dia. Ini ko gitu lah, Tejo. Iduik di dunia ko sementara. Pitih yang awak dapek banyak tu hanyo sementara. Jadi, yang nak sementara tu mungkin, iyo amal ibadah awak. Eh, awak minjam 10.000 nyo lah ka ceramah lo. Kira parah-parah. Ah, jadi gini, giko se. Dajem bae pulang, batanang, bae. Kalau nak sampai ka rumah, Honda ko, minyak Honda ko, ah. Dorong se lai. Alah, ambo sampai tadi, Dajem bae Honda, ambo bajalan kaki pulang baru iko, bah. Eh, iyolah. Payah dapek pitih dia, ambo sadang ka nan lain lai. Bacari lo ka Bayan tu, tak ado pitih, eh. Nanti rokok ambo ambiak se lai, mah. Duo se lai. Rokok tadi lai. Yo, lah bansaik deh, makin bansaik deh, deh. Rokok deh lah kena. Nah, makasih yo. Padiam ka deh. Eh, kawan-kawan kaliruik, awak lai pinjam pitih. Alah jaleh lah ambo larang, jan babini tigo. Ah, babini tigo lo, awak lah tahu bansaik. Alai tahu ndak? Iko aia teh se lah raso Coca-Cola ambo dek maminum tigo hari tu. Panjang iko aia surang. Eh, alah. Ah, ambo cucuak lah ka iduang lo, Pak. Eh. Eh, kawan susah lo kini. Pinjam pitih 10.000. Nyo suruah lo mintak buek proposal. Eh, kalera, eh. Siang rokok ado larian mati dah. Panuah rokok lai, kecek dah pitih. Setan aja tu mah. Rokok ado larian, den jua se rokok lai. Tuka se minyak jo rokok, barter den jo Pertamina tu lai, kena Pertamini tu. Dah, den pai tu lai. Pai tu. Pai tu. Banyak, ah, proyek kan, Pak, panjang proyek ya. Cubo jan pitih. Lagi. Abang. Siap lagi? Ah, kadang proyek tadi, Bang. Alhamdulillah, siap, Bang. Proyek kan kadang, ah. Itu banyak. Iyo, Bang, lumayan lah, Bang. Saya minjam pitih lagi. Paniang, Abang Sung dak dapek minjam lagi. Abang nyo lah pitih, yo, Bang, lah tantu ko urang tenir nelpon wak kini, ada panik, Bang, panik, Bang, ah, pitih ka pitih, tu pangana, Bang. Ah, ni dah dapek, dah pai dia lai. Apa yang tadi? Kalau masih enam lah. Eh, mande Honda den, Honda lu. BBM sadang naiak, BBM sadang naiak, barang pokok malambuang, barang pokok malambuang, pitih masuak ndak ado, pitih masuak ndak ado, jo apo ka den bali, jo apo ka den bali. Nan bansaik makin bansaik, nan kayo samakin kayo, nan kayo samakin kayo, nan bansaik samakin bansaik. Pitih masuak ndak ado, pitih masuak ndak ado, jo apo ka den bali, jo apo ka den bali. Enggak, enggak, enggak mampu ya. Alah, itu perasaan gini ya. Ya.